Bubagra long live! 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 Bubagra ayuk lokthung! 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 Bubagra long live! Bubagra long live! Bubagra Jagabandhu lamsogo! Bubagra Jagabandhu lamsogo! Bubagra Jagabandhu lamsogo! Bubagra Jagabandhu lamsogo! Andar gusu, andar gusu. Bubagra ayuk lokthung! Bubagra ayuk lokthung! Bubagra ayuk lokthung! Bubagra ayuk lokthung! Bubagra phai kaham! Phai kaham, phai kaham! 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 Bubagra Jagabandhu lamsogo! Lamsogo, lamsogo! Bubagra Jagabandhu lamsogo! Lamsogo, lamsogo! Bubagra! Bubagra ayuk lokthung! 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 Bubagra long live! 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 Phaidi khe, ang tabuk nai joto borokni bubagra no yapharo. Yapharo bubagra no. Hambai bubagra no. Phaidi khe ang tabuk nai chini TWF. Bubagra long live! Bubagra long live! Bubagra long live! Tipra Motha long live! Bubagra long live! Bubagra long live! Thansa long live! Thansa long live! Thansa long live! I think here itself around 180 plus have joined. And it's not about people joining Tipra Motha. It is about people connecting with us. Why do people join one party to another? That is not important. What is important is that when the Tiprasas come together, how can we change the future of our next generation? I have learned a lot. You're a young man, you're a new reporter, you're a new journalist. I'll tell you something. In life, if you only do politics, you will never achieve anything. But if you love your people with your heart, they know that there's a genuine person there working for them and they come. But then again, I also appeal to my party people that you have to also learn from Bubagra and be humble, be nice, and genuinely love your people. Nobody from outside will come and change your life. We have to take responsibility of our lives. And I have seen that, you know, today, like, I gave a message about unity. Unity is not political, it is about your dopha. And I'm dopha. 5 years. Yeah. Those people who are traveling now, who were silent for 5 years, they wouldn't even come to Tiprasa area. Yeah. But now that election is close, these people have started traveling to Tiprasa areas. So that's why you all are focusing on me. But I have been all over. In fact, I was in Raima Valley and Ganganagar 2 months ago, 3 months ago. Yeah. Before that also I was there. I've been here for the last 5, 6 years. These guys are coming for the first time because election is close, so they want to show that they really love our Tiprasa people. But the Tiprasa people are very intelligent. They know that who really is for them and who really is here only to ask for votes. And Bubagra, towards, no, no. First, what is your views? First of all, young man, yeah, I was also a journalist. So there's a word, there's a difference between being brutally attacked and someone pelting pebbles at you. Stone, yeah. Pebbles. Yeah, pebbles. They were not stones. Stones are big. I was attacked in Mohanpur in 2021 in open CCTV camera. I was attacked in the SDM's office. Did one person ever get arrested? Why? When Biswajit Debbarma was murdered by Pinak Nath, the fireman, in Kanchanpur, during Panisagar, you saw the face of that Pinak Nath fellow. Why hasn't he been arrested? When Parmeshwar Reang was killed in Gandatwisa, not very far from here, people were arrested. They have been released on bail. When Anjel Chakma was killed 3 months ago, yet the main person who is killed is in Nepal and nobody is making any noise. People have forgotten about it. I condemn any sort of violence. अगर किसी ने, कौन, क्या नाम है आपने बोला? बिपिन। बिपिन की गाड़ी में पत्थर फेंका, नहीं फेंकना चाहिए। लेकिन हमको कभी-कभी लगता है कि ये लोग भी कभी-कभी केस फैब्रिकेट करते हैं, क्योंकि तब उनको पीएसओ मिलेगा और पीएसओ मिलके तब घूमेगा तो थोड़ा वीआईपी से लगेगा। लेकिन अगर जेन्युइन अटैक हुआ है तो जो लोगों ने अटैक किया उनके अगेंस्ट कार्रवाई हो और उनको अरेस्ट किया जाए। मैं उनको डिफेंड नहीं करूँगा, क्योंकि मैं कभी भी क्रिमिनल एलिमेंट्स को डिफेंड नहीं करता। एंड जब कमलपुर में भी फाइट हुआ था, शांतिर बाजार में, सबसे पहले I was the man who went and visited the local SDM, जिसके ऊपर अटैक हुआ था। मैं खुद जीबी हॉस्पिटल गया और मैंने उनके फैमिली के सामने बोला, बहुत गलत हुआ। आज तक तिपरा मोथा के वर्कर्स को जब मारा गया है, सीपीएम के वर्कर्स को मारा गया, कितने बार बिपिन देबबर्मा या बीजेपी के, बीजेपी भी नहीं, एक दो लीडर्स ने हॉस्पिटल जाकर घायल से बात किया? एक बार भी नहीं। तो why should you only ask? ये भी माइक उनके मुंह पे भी लगाकर पूछे कभी-कभी। नहीं पूछेंगे आप, क्योंकि अगर आप पूछेंगे तो आपका केबल चैनल काट देगा, ठीक है, मैं जानता हूँ, तो आप नहीं कर सकते। लेकिन still, I love all of you all. और अंत में your vote, her vote, his vote, his vote, his vote is more important than those people's vote. And these people are with me, and we will win. Thank you so much for joining program. Joining program o aini loge ang Charan Jeria, ex executive member TTADC, 2000 ni bisingo. Aini loge prai approximately 200 above. I think aswk aini loge o join wngkha. Bibhinno ada CPIM ni tong, ada o BJP ni tong, hwnkhe ordek borok IPFT ni borok bo tong. Bwskango ADC election swkang tabuk yang o area ni bisingo Tipra Motha ni supporter bwswk tabuk kha? Onekta bangnai, onekta bangnai. Age ang oro tangjak, oboro, oro no aini o 8 nung Wanagar Gandachara. Ei constituency o no chwng bachawi paio, kintu obo field chini borok ni under no chini ST chini Kongbara, jemon Nationalist Party ni under o no to. Biskabo kaham nongnai. Phainai bwle. Khe thangnai ADC election o only 67, I think. 60, 66. Aboni bak se chemo. Akho paima se khlaio. Karon biskang taibo hamnai. Chwngbo nokhar kha eto din achuk tongmani. Khe biskango belai no hamnai obo 8 nung Wanagar Gandachara constituency. Tamno wansukmung no twi nwng Tipra Motha joining rwkha? Ang obo Maharaj ni je thangsani mari no twi bono loge riwe chini borok ni age bo chwng ancholik dol no khaio, TUJS ni chei TSF kha, TSF ni TUJS khaya abo bini chwng bibhinno dol IPFT bo khailekha, karon abo nainai mani tabuk ekmatro chini royal family Raja Raj bongso ni 184 jon raja ni bongso, kintu obo Maharaj jehetu netritwo ri hamane chini Kongbari thangsa mari belai hamnai. TUJS o chwng six schedule ba seven schedule tubukha. Chini TUJS ni jara netritwo jemon Samacharan Tripura, Nogendra Jamatia, Drau Kumar Reang, tini Harinath Debbarma song machaya manuya bolong bolong bising bising jehetu chini Kongbaran bagwi 19 dopha tribal bagwi borok samung khai phaikha. O samung no chwng Maharaj phai obono successful khainai bas. Aswk belai hambai.